Papa, uriko uragira akaga none uhaba uvuga. Warabibajijwe? Ikihe barabimbajije abana baramaze kubimbaza. Umwana wanje afite imyaka mike cyane, 2 ans, urumva ariko baza kandi avuze ivyo. Uhaba uvuga ngo ya, kandi we yamaze kuvuga ukuri, yakweretse ko ukuri akuzi, we nawe uri Yabonye kuvuga aho uri. yuko uriko uko kuri uriko urakuzika uguhamba kandi akubuze. Mwabaza umubwira yuko kizira kubesha, wewe wenyine ari watanguje ivyo kubesha. Uwo mwana wumva uriko umufata gute? Urumva ngene uba uriko mu mutwe uriko uramucurika. Muribuka igihe twababaza ikintu umwana muto yaba yarababajije mukabura inyishu mw'ishuri? Twaronse inyishu nyinshi nyinshi cane. Abana banyu barabaza ibintu bikomeye, mugabo ntibikunda ko tuvyishura vyose, kandi namwe murabizi. Nico gituma twarondeye umuhinga mu vy'inyifato kugira tumubaze, kandi n'umuvyeyi tumubaze ati: "We none bishitse?" Kuko nitwakibabarije ubusa, turashaka ko namwe mumenya ingene urya mwana muca mumwishura kandi mutamuhenze. None nk'ubu uca mwishura gute? Kiragoye, mugabo uwundi mwana naho nyene ko yamaze kubura, we wamaze kumva ko abizi ivyo bintu, uremera kuko nawe ahora agira kaka. Kandi abibone nk'ibintu None bisanzwe. tumutwara muri po. Ati ngo tugende kugira kaka, ngo tugende kugira pipi, none wewe nawe. Araza arakubaza ico kibazo umwana acahe. Wowe nk'umuhinga mu by'inyifato, abavyeyi bakwiye kwishura gute uwo mwana batamuhenze? Batamuhenze? Yego. Umwana acahe afite imyaka 3. Ubwa mbere ikintu, hariho ubuhinga rero bakoresha, ubanza ukamusubiza ikibazo. Ku bwawe wibaza ko acahe, urakimusubiza kugira wumvirize aho ageza kubitahura ivyo bintu. Vyasanzwe azi. Ibyo asanzwe azi, wewe wibaza ko yoba aca hehe? Agaca kwereka ibyo asanzwe azi, ugaca usanga kumbura acari hasi gose, ntiharagera ko umubwira vyose mu by'ukuri. Ugaca uja ku ntambuko ya kabiri, ukamwereka nk'isanamu y'umuntu afise inda. Arabona ko ivyo byose iyo nda ntabwo ingana n'izindi nda z'abandi bantu basanzwe. Kariyo. Ukamubwira ariyo ati, nawe aha baraja ati iravyimbye. Aha hariho umubebe, ukamwereka sur base y'iyo image, aha hariho umubebe. Mugabo ca kibazo caha ca ntikirishe, urabibona kuko uramweretse iyo ari uwo uramweretse ati abaha imbere yo kuza bari ngaha. None ubu rero hasigaye acahe? Tuzavuga ngo aca mu kanwa, sivyo? Tuzatubesha. Kandi benshi baravyishuye, hari abasomyi benshi bishura ngo aca mu kanwa. Ariko jewe numva atari ivyo. Uyu mwana uba umuhenze nyene. Umuhenze. Bavuge gute? None kubera tuzi hariho inzira zibiri umwana acamwo, hariho inzira isanzwe n'iyindi ya césarienne. Ivyo n'umwana w'imyaka 3 yo bitabo. None ninamwereka iyo nda ko ivyimvye, hanyuma nkamubwira yuko muganga azoca agenda akahabaga ngaha agatora umwana, nivyo? Yego. Gushika urumva ntituraja mu bitsina, kubera tuvuga tuti kubera hari aracari ni question de tabou, twevite kuvuga ibitsina, tube turavuga iyi nzira imwe. Mu kurindira ko kandi yongereza ubwenge no gutahura ibintu, hama tuzoje ku yindi nzira ya kabiri. Hariho umusomyi yanditse ati: "Jewe umwana yamubajije kubera iki wowe uba kwa mama wanje kandi nawe ufise mama wawe." Ko tuja kuba kwa mama wawe. Ko tuja kuba kwa mama wawe, uza mu nzu kwa mama wanje. Le mariage, kubera iki abantu ahawonya kuri abo byo kubana? Hariyo ababajije ati: "Kubera iki papa na mama bagenda mu cumba kimwe, jewe nanje mutandondere umuntu tujana mu cumba?" Umwana kutagenda kumubwira mariage, woyisigurira gute umwana Kubera iki akiri ubana muto? na mama utari kwa mama wawe? Yego. Uhaba ubisigura mu buryo ubu, nuko ubwa mbere hoho umwana arazi ko papa na mama ari aba chéri. Ico arakizi. Kandi arazi ko aba chéri n'abantu bazogumana. Mugabo ko baza gusa ati: "None we nturi umu chéri wa mama? Kubera ko mutagumanye na mama? Donc nturi umu chéri wa mama? Kubera ko wahisemo uwundi mu chéri, aho utora umu chéri mama wawe?" Yego, mama wawe ko katari umu chéri. Yego. Uca umubwira ko mama arafise uwundi mu chéri. Papa wanje n'umu chéri wiwe. Urumva jese nawe kuba umu chéri wa kabiri kandi mama asanzwe afise uwundi mu chéri. Wumvise ko uriko uramwigisha la notion de fidélité, yo kugumana n'umuntu umwe. Ubu unya haraja ibintu vy'ama réseaux sociaux, hariho internet. Umwana yakuze akamenyera gukoresha telefone, naho atangura nk'ikijoe canke iki, aramenyera gukoresha ibintu vyinshi gusumba umuvyeyi. Kandi hariho utubazo ashobora kugira atasubira kuza kubaza wewe, kurya yahora abigira akiri umwana, akaja kuvyironderera canke akabaza abandi bantu. Muri ico gihe umuvyeyi amenya gute yuko information ariko araronka? Urumva ntashobora kubikontorora. Kuko agenda henshi ubunya aho inkuru zizana ni henshi. Hariho televiziyo, hariho ibinyamakuru, hariho aya ma WhatsApp, hariho za YouTube, hariho za Facebook, hariho ibintu byinshi umuvyeyi adashobora gukontorora uno munsi ngo amenye iyo umwana ariko arakura inkuru. Kuko wewe ubwa mbere yarakubaze, wari wowe wenyene uconstitue le monde, niwe yakuramo byose n'ama informations. Ikintu cyose kimuba kiyakibaza wewe. Hari imyaka aragera ko ntasubire kubaza wewe, akabaza abandi bantu, akabaza kabizi kamaze kurengera umuvyeyi. Ni ukuvuga yuko nimba waramubeshe, azogusiga usanga afite inkuru nyinshi utazi, aca atora n'izidakenewe zimusambura. Bica bisaba yuko wemera yuko ivyo bintu uzi neza ko babana ahakura inkuru, ukamubwira inkuru zubaka n'inkuru zisambura. Nakarorero nca ndakaguha. Ubwo uramubwira uti ubu hakuri ubu ku ma réseaux sociaux za porno ziriko, uramubwira ko atari vyiza ko abiraba, ukamwereka ingaruka mbi yavyo. Kuko utabimubwiye bazobijamwo. Iyo telefone, iyo réseau ntayugaba ku buryo wamubuza Yironderera. kuvyinjiramwo. Uramubwira amakuru meza ari muri ivyo bintu n'amakuru mabi ashobora kubonekamo. Wumva umwe wese ashaka ibyo ashatse, hama mwana agaca abura ibyo afata. Rero bivanye n'imyaka afise, hari imyaka y'ama adolescence, hari bafise ama puberté, bari adolescent n'iki, bashushe, bariko bararondera ibintu bijanye na sexualité. Arashobora kuba active cyane mu kuraba izo nkuru zijanye n'ibyo. Birasaba ko mwakompanya cyane. Navuze nti iri birakwiye yuko umuvyeyi wese amenya imyaka umwana agezemo n'ibiriko biramuca mu mutwe, kugira ngo abe ari ibyo akorerako cyane. Kuvuga ati uyu mwana rero ni umu adolescent, birakenewe yuko ndamubwira yuko izi nkuru ziriko ariko ararondera ashobora kuzitora muri aya ma réseaux sociaux, mugabo kandi atozizigira cyane ngo barizo yumva yuko arizo. Hakenewe nuko n'umuvyeyi aza akakompleta. Bikanashoboka nuko mbere kumubwira uti niba wazizana urazinzanira tuzikomanteko. Ego, ibyo atoya aza niba arakora. bizana, uzoza navyo turabiharira ko tubidiskita ko turaba ikirimo kiri ciza n'ikirimo kibi. Uca uba uriko urekiribra izo information ariko araronka kugira ngo uzidiriwe gatoyi ntaco azijako zose. Nawe ubonereho n'akaryo ko kwiga ubuhinga bumwe nawe bumwe rero ariko ko baradusiga mu buryo bw'ubuhinga, hama kandi uca ubona n'aho ageze mu makuru. Ego, umenye ivyo abana ariko baradusiga araronka. Baradusiga cyane kubera sico kimwe n'abakera. Abakera hari bimwe bimwe yamenya ngira ngo na mariage canke bamaranye amaze imyaka 3 ari mariage, agasanga hari ivyo agendera. Ubunya abari muri sixième akaba azi ibintu byinshi. Aheza amashuri ya mato mato yamaze kugira niveau niniya cyane ku bintu abantu benshi batibaza ko iyo bagezeko. Mu bisanzwe rero ubwo n'uburorero twagiye turatora mu bibazo byinshi byagiye birashikirizwa mu ma commentaires, ko vyarashika 500 byose ntivyakunda ko tuvyishura. Mu bisanzwe, en général, wobwira ko abavyeyi bafise abana kuko hari n'ababona abana babaza utubazo twinshi cane, akavuga ati umwana wanje aragorana, aho umwana agize curiosité nyinshi ngira ntaco bitwaye, hariho imyaka. Ni na vyiza. En général abavyeyi ya Umwana biboneka ko atanguye gutahura no kurondera gutahura kuruta ibimukikije. Arakeneye kumenya ubudasa buri hagati y'isahani n'igikombe, imbugita n'ifurusheti, arakeneye gutahura ubudasa buri hagati y'umugabo n'umugore, arakeneye kubona ibintu, kabona n'imodoka niniya na ntoyi. Ni ukuvuga ko ageze gutangura gutahura ibintu. Iyo rero abana bariko barabaza, ni vyiza, bisaba yuko umenya imyaka agezeko. Hama n'imyaka rero, hariho abana bafise ubwenge bunyaruka, ukumva ariko baza ibibazo vy'ukuri vyaza kubaza n'umwana w'imyaka 7 n'abafise 3, 4. Ugatangara ati ku myaka yawe ivyo bintu bikuye he? Akana mugabo rero urumva ibintu vy'ubwenge bigenda navyo nyene kurya ku bintu ko amajwi hariho uwo binyaruka n'uwundi bigenda bukebuke. Uyo rero yamaze gushikaho, muherekeze mujane ubona ubwenge bwe. Hama birasabwa kandi yuko abavyeyi cane cane, burya ntawe urusha kumenya umuvyeyi nka umwana nk'umuvyeyi wiwe, ariko birasaba ko baza barabaza abahinga, kuko abahinga bavyiga bo barazi bati umwana w'imyaka 2 burya mu mutwe wiwe ariko acamwo ibi, umwana w'imyaka 3 ageze muri ibi, nawe 5, 6 mu mutwe biriko bimucanganya gutya. Birasaba yuko mu by'ukuri adashoboye kuvyishura, hako abesha, yobaza. Akaronka Kandi inyishu ituma. Umwana umubwiye uti iki kibazo ndagiye kuciyumvira nzokwishura, nibisanzwe, ureka kutamubesha gusa, iyo nyishu ukazoyizana. Abana bararindira no kumubwira ngo arinde kandi umwana. Ntiyibagira. Oya, ntiyibagira, kuko kiguma kigaruka ico kibazo kiri mu buzima bwiwe, nico kiriko kiraca mu bwenge umwanya wose. Urumva rero arindira inyishu. Rero mu gihe utayibonye hafi, vyoba vyiza umuntu agiye kwirondera kuba bo bayifise, akayizana akayitanga kuko yarayemeye.